Tikulandireni okondedwa omvera pano pa Samamveta YouTube channel ndipo mu nkhani zathu za msiku la lero muli ndi ine Mike Thompson. Nkhani yathu yoyamba msiku la lero ndilo kuti bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lalankhula kuti pafupifupi wanthu okwana 75,000 ndomwe aponyedwe m'malo okwana 15,148 malo amene agwiritsidwe ntchito ngati ovotera mwezi ukudzawu. Ndipo komishonala wa MEC Emmanuel Fabiano wanena izi mu mzinda wa Blantyre dzulo pamene amachitisa training anthu omwe akuyembekezeka kukagwira ntchito yothandizira bungweli kuwerengera masankho m'madera osiyanasiyana. Ndipo iwo mawu ake anena kuti munthawi yomwe anthu azikaponya mavoti anthu azikagwiritsa ntchito njira yoyuza fingerprint pa machini omwe akugwiritsa ntchito pa zisankho, ndipo m'malo mwake training akhazikika kuphunzitsa anthu amene akuyenera kukagwira ntchito yothandizana ndi bungweli powerengera zisankho kuti akakhale akudziwa bwino ndi kusata ndondomeko ya momwe machiniwa amagwirira ntchito kuti uthenga uliwonse komanso ndondomeko zakawerengedwe ka mavoti kasakakhale kosokonekera. Ndipo iwo adawonjezera kunena kuti malingana ndi matraining amene iwo akuchitisa kwa anthu omwe akuyembekezeka kukagwira ntchito m'malo ovotera ndi training imene ithandizire kunena kuti ntchito zawo zikakhale zabwino komanso zopanda mavuto aliwonse ndi kuti zisankho zikakhale zokomera Amalawi onse. Ndipo mawu ake iwo adasimikiziranso Amalawi kunena kuti ma constituency omwe akuyembekezeka kukaponyedwa voti ndi okwana 229. Ndipo nkhani yathu yosatira msiku lalero ndi yakuti Dr. Michael Biswick Usi yemwe ndi mtsogoleri wa chipani cha odya zake alibe mlandu yemwenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino wati Amalawi si anthu aulesi koma avuto ndi atsogoleri omwe akumaba misonkho yomwe Amalawi amapereka. Ausi alankhula izi pa tawuni ya Mankibe mboma la Mangochi komwe amachitisa misonkhano yoyimayima. Ausi ati ndalama za anthu osauka zili m'manja mwa anthu olemera omwe ndalama zawo anazipezanso mwakuba. Ausi apitirizanso kunena kuti ngakhale anthu ochita malonda sakupindula chifukwa chakukwera mitengo ya zinthu m'dziko muno. Ndipo powonjezerapo Dr. Michael Usi polankhulana ndi anthu okhala ku Mankibe ati ngati anthu savota mosamala pa 16 September pano adzakhala anthu otuwa mpaka kale. Ndipo iwo adaperekanso mwambi onena kuti banja likamatha palibe chifukwa choti mwamuna azimuuza mkazi kuti amamukonda chifukwa amakhala kuti wapakira kale. Ndipo nkhani yathu yosatira ndi yakuti Dr. Michael Usi wati pali anthu ena mboma omwe amachita kunyadira pa nkhani zakuba. Ausi alankhula izi pa malembo 10 ofu ku Mankibe pamene adali pa ulendo wawo ochititsa misonkhano yoyimayima. Iwo ati anthu ena amanga mahotelo pogwiritsa ntchito ndalama zakuba zomwe ndi misonkho ya Malawi. Ndipo iwo adati anthu m'bomamu amachita kufunsana kuti uwapakula zingati mzanga ndipo akatero amakhala akupatsana mangolomera kuti nawonso enawo abe. Iwo anapitirizanso kunena kuti mtsogoleri sungamadye bwino pamene anthu ako akuvutika. Tili pa nkhani ya Dr. Michael Usi omwewa. Lero Dr. Michael Usi pa tsamba lawo la mchezo la Dr. Michael Usi adalemba kunena kuti pamene 16 September ikufika anthu akuyenera kusankha mwanzeru. Ndipo iwo adapitiriza kunena kuti sankhani ine kuti muzasimbe lokoma mukapanda kutero Amalawi mupitirira kukukutika ndi kutuwa musasankhe atsogoleri omwe analephera kale kutukula dziko lino. Ndipo nkhani yathu yosatira ndi yakuti unduna oona zokopa alendo wasankha Rashire kuti ayimbe nyimbo za mwezi wolimbikitsa ntchito zokopa alendo umene umayamba pa 1 mpaka 31 September. Poyankhula ndi atolankhani madzulo undunawu Avera Kantukule ati undunawu wasankha Rashire kamba kakuti ndi woyimba waluso lapamwamba amene akhoza kugwira ntchitoyi mwaukadaulo. Iwo ati alandira thandizo la 1 million kwacha kwa chifundo ena yogwirira ntchitoyi. Nkhani iyi yadza pamene Rashire anapepesa kwa Malawi posachedwa kamba kadzina zomwe sanachite bwino m'mbuyomu. Ndipo ati akufuna kuti luso lake loyimba liyambenso kuyenda bwino ngati kale. Ndipo zinthu zikuoneka kuti zayamba kusonya tsopano kwa Rashire pomwe UMP Festival nawonso alengeza kuti woyimbayo akakhala nawo ku phwando
laoli kumangochi. Ndipo ponjezera pa nkhani ya Rashile yomweyi, woyimbayo amene zake zayambanso kumuyenderayo, Rashile wapezanso mwayi wina pamene amusankha kuti akayimbe kumwambo wina wa Miss Malawi. Rashile akayimba pamwambo wa pa 18 Oktoba umene mwa atsikana 30 aja akupikisana nawo pa Miss Malawi azasankhapo anthu 12 amene akafike mndime yomaliza. Mwambo umenewu ukachitikira ku Amaris Hotel mu mzinda wa Blantyre. Omwe akuyendesa mwambowu alemba pa tsamba lawo kuti Rashile walira kumukwana ndipo amupasa 3 million kwacha kuti akayimbe pa tsikuli. Mwambo omaliza wa Miss Malawi uzachitika pa 13 December mu mzinda wa Lilongwe. Okondedwa omvera, apa ndipo pamapeto pa nkhani zathu zomwe tinakukonzerani pano pa Samamvitsa YouTube channel, ndipo mu nkhani zathu za msiku lero munali ndine Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda video chitani like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa mavideo omwe tikhalu kukonzerani pano pa Samamvitsa YouTube channel.